Һаумыгыз, мөхтәрәм милләттәшләр. Башкорттар программаһы ер йөҙөнең бар кыйтгаларына һибелгән милләттәшләребеҙҙе ия. Бүгенге сығарылышта. Ардаҡлы ғалим Ризаетдин Фәхретдинов та был изге эштән ситтә ҡалмаған әлбиттә. Ерле мөхтәрияткә 100 йыл. Безнең тоҡом инде ҡыпсаҡ тоҡомы булса, ҡарый ҡыпсаҡ, тоҡом башы Кипчак бей. Хамар ҡыпсаҡтары тарихы. Ҡыҙым ана уҡырға китәһең бер ваҡытта ла ас йөрөмә, мин аслыҡты ныҡ күрҙем дип һөйләне. Әсирлеккә эләккән, әммә ҡоллоҡҡа төшмәгән совет һалдатының яҙмышы. Менә бына һыҙғаҡ тейҙәр, күмер һыҙғағы, менә бына ҡасҡас тейҙәр. Аларҙы көн һайын тотам, көнөнә әйләнсә самауырға ҡуям. Ерле һөйләш өлгөләренән бер һүҙ мәғәнәһе. Олы ғалим, дин белгесе, Шура журналының мөхәррире. Төрки илдәренең мөфтөйе Ризаетдин Фәхретдинов башҡорт мәҙәниәтен үҫтереүгә күп көс түккән шәхес. Аҫар исемле китабының баш һүҙенә ул милләтебеҙ ғәфләт йоҡоһонан уяныр, аяҡҡа баҫыр, ғилем һәм мәғрифәткә, һөнәр һәм сәнғәткә, кәсеп һәм сауҙаға, донъя көтөүгә һәләтен майҙанға ҡуйыр тип яҙған. Төрки донъяһында киң танылыу алған мәғрифәтсенең һүҙҙәре раҫҡа сыға бит. Милләтебеҙ ғәфләт йоҡоһонан уянған дәүерҙә йәшәйбеҙ. Һүҙ тарихсы Азат Ярмуллинға. Ризаетдин Фәхретдинов Бөгөлмә йәҙе Кисеүсәт ауылы башҡорттарынан. Хәҙер был ауыл Татарстандың Әлмәт районына ҡарай. Фәхретдиновтың затлы нәҫелдән булыуы билдәле. Уның ҡарт-ҡартатаһы 19 быуатта башҡорт старшинаһы булып хеҙмәт иткән. Ризаетдин Фәхретдиновтың йәштән үк дин ғилеменә һәләте асыла, һәм ул дин белгесе булып таныла. 1891 йылда ул Өфөгә күсеп килә һәм диния назаратында ҡазый булып эшләй. 6 йылдан Ырымбур ҡалаһына күсә, һәм бында ул билдәле Шура журналын сығара. 17 йылда Башҡортостан автономияһы идеяһын ҡуш ҡуллап хуплай, һәм үҙе лә был хәрәкәттә әүҙем ҡатнаша. Арҙаҡлы дин әһеле булараҡ Башҡортостандың үҙ аллы диния назаратын булдырыуҙа мөһим эштәр башҡара. Уның тәүге проектын эшләй. 17 йылдың декабрында үткән 3-нче башҡорт ҡоролтайында ошо проект менән сығыш яһай. Ошо уҡ Ризаетдин Фәхретдинов улы Ғабдрахман менән бергә автономияның предпарламенты, йәғни кесе ҡоролтайы ағза итеп һайлана. Уның улдары тураһында ла әйтеп китмәй булмай. Өлкән улы билдәле журналист, тәржемәсе Ғабдрахман Фәхретдинов 17 йылда Башҡортостан хөкүмәтенең мәғлүмәт бүлеген етәкләй. Башҡортостан хөкүмәтенең теле исемле гәзиттең мөхәррире була. 19 йылда ул республиканың тәьминат комиссары вазифаһын башҡара. 20 йылдан нәшриәт эше менән мәшғүл була. Артабан Башҡортостан хөкүмәтендә тәржемәсе булып эшләй. Хөкүмәт ҡарарҙары, бойороҡтарын башҡортсаға тәржемә итеү эше менән шөғөлләнә. Башҡорт әҙәби теле аяҡҡа баҫҡан осорҙа күп кенә китаптарҙы, дәреслектәрҙе башҡорт теленә тәржемә итеп баҫтыра. Башҡорт тарихы, Башҡортостан география исемле китаптар яҙа. Ҙур фиҙаҡәрлек менән тыуған республикаһына хеҙмәт итә. Ризаетдин Фәхретдиновтың икенсе улы Ғабделәхәт Фәхретдинов та автономия өсөн көрәштә әүҙем ҡатнаша. 17 йылда ул Шәриф Манатов, Юнус Бикбов, Усман Ҡыуатовтар менән бергә Ырымбур губернаһы башҡорттарынан Рәсәйҙең ойоштороу йылышына депутат итеп һайлана. 20 йылдарҙа ул республиканың хөкүмәт органдарында эшләй. Шулай итеп, арҙаҡлы ғалим Ризаетдин Фәхретдинов һәм уның улдары Ғабдрахман һәм Ғабделәхәт Фәхретдиновтар Башҡортостан мөхтәрияте өсөн хәрәкәттең алдынғы сафтарында йөрөй. Уларҙың ауылын борон ваҡытта Ҡыпсаҡ тип йөрөткәндәр. Әлеге ваҡытта рәсми документтарға ул Имелеевка булып ингән. Башҡорттоң боронғо бер ырыуы ҡарый Ҡыпсаҡтар тиҙәр улар үҙҙәрен. Ырғыҙ йәки сәҙе Ҡыпсаҡтары тарихы нисек? Ырғыҙ ауылы халҡы электән үк үҙҙәренең Ҡыпсаҡ ҡәбиләһенә ҡарауын белә
һәм был факт архив документтарына таянып исбатланган. Төп сыгышы Олы Чернигов районынан булган тауган якты өйрәнүче Хөснулла Гайшугаепов бынан 20 ел элек авылы тарихы, гаилә шәҗәрәһе менән кызыксына башлай. Минең атайымдың бер туган агасы Ватан сугышта югалып калган. Ну, инде кагыт килгән бит инде, без вести пропавший. Шул вакытта нәнәй мәрхүм инде шул кырган арасыннан алып, шул кагызды сипап утырып илай торгайны. Иней йөрәге инде көткәндер инде, өметләнгәндер. Бәлки әле кайтыр инде. Шуннан соң инде мин табырга булдым. Мин әйтәм, ничек инде ул югалган запрослар ясарга булдым. Архивларга запрослар ебәрдем. Ул вакытта әле Советский Союз вакытында компьютер, интернет юк. Шуннан миңа җавап килде. Ул югалганда түгел, аның могиласы бар, табылды. Мин тапкан вакытта инде нәнәем юк инде уже. Ана шуны күрелмәй үлеп китте өкенесенә каршы. Шул вакыттан бирле мин кызыксынып киттем. Мин кем, тукымнарым кем, ата-бабаларым кем. Инде сораша, менә инде күп кенә шул тукымыбызның кешеләрен таптым. Марат Акиров дигән егет, үзебезнең яктыкы, Хәсән авылныкы, күп кенә миңа материал бирде, үзебезнең тукымында. Ул шул мин сорау белән аңа барганда ул әйтте, сезнең тукымыгыз Каракузяк Мишавалидан китә инде. Күп кенә материал миңа бирде. Гарәпчә тәрҗемәләрен дә ебәрде. Ана шул ниләрдә шәҗәрәнең исемендә, шәҗәрәләрнең исемендә мин үземнең тукымымның исемләрен бик күп кенә таптым. Миннән башлап 26 буын. Безнең тукым инде Кыпсак тукымы булып сыга. Карый Кыпсак. Тукым башы Кипчак бей. 200 елдан артык хезмәт халынган был шәҗәрәгә. 26 буынды берләштергән ыру агасына Хамар Кыпсактарының Сәде елгаһы буенда яшәгән бабаларының да исемдәре ингән. Минең ата-бабалар сыккан Сәде буеннан. Русалап әйткәндә Чижинский разливы. Бу хәзер инде нидән Казакъстанның территориясе итендә. Чижи, русса Чижи, башкасы Сәде буе итендә. Сәде буе ишеткәнлеге бардыр. Уральский казаклар кантонный система бүткән вакытта 1868 ел уже гражданский сословиега күчергән вакытта башкортларды, ну, дөресен әйтәйек, кулын кырап сыгаралар инде ул Сәде буенда. Шул вакыттан башкортлар бу якка күсәләр. Менә ошо авыллар Хәсән авылы, Кыпсак авылы, Моратша авылына шунда күсеп кайталар безнең ата-бабалар. Яңа йөрдәргә күсенгән башкортлар арасында Хөснулла Гайшугаеповтың да бабалары була. Именный список башкирского отделения Уральского войска 3-й юрты чиновникам и казакам на вотчинные свои земли с обозначением лет, домов и разного рода скота. Мында язылган менә деревня Хасянова Бегильдиной. Беренче тура Хасан Абузаров. Хасан Абузаров ул минең ничегәттәле улы Картатай. Оның 1842 ел, оның 56 яшьтә булган. Шул списокка кергән. Аның дөньясында 170 аты булган. 40 баш балы булган. 40 баш фарыгы. 4 хатыны булган. Баллары, менә улар барлар списокка кергән. Ул вакытта зауряд сотник званиесе булган. Вакытында ул булган шул Сәде буенда авыл Хасанова Бегильдин. Бегильдин тагында бер сотник булган. И минең шул улы картайым тинегенме? Зауряд сотник. Шуның исеменнән алынган авыл.
Ул инде кантонный система 1963 ел бөткәч, безнең ата-бабаларны бүләккә күчергәч, ул авыллар бөтә анда. Тиякта бөтәләр сәзе буенда. Әңгәмәсебез үз йөрдәренә күсеп кайткандар тине. Хамар өлкәһе, Ыргыз, Кәрәлек, ягъни Каралык елгаһы буйдарындагы башкорт авылларының тарихы бик тә үзенчәлекле. Уларның үткәнендә халыктың ниндәйдер сәбәпләр аркаһында күсеп йөрүе сагыла. Мәсәлән, 18нче буатта әлеге Баймак районында яшәгән Бөрьян ырыу башкортлары әлеге Хамар өлкәһенең Моратша авылы йөрдәренә яйләүдәргә сыгыр булган. Бер ихтилалдан һуң бик нәкъ корылык елында улар был йөрдәрендә торып калалар. Моратшалар Бөрьян кабиләһенә карай. Кыпсак Эмилеевка тарихында ла ошо бәйләнеш күренә. Шәҗәрә эшенә барган вакытта инде мин рәхмәтле Марсель Муритович Манапов кала. Нисен дигәндә, ул миңа бик күп ярдәм итте. Шул эштә үзенең шәҗәрәтен җибәрде. Уның шәҗәрәте тоже Кыпсак бейгә барып сыга. Безнең ул яктан бик күп кенә исемнәр общий килеп сыкты. Тамырдагылар бер Исхаков Байрамовлардыкы китабына Хәмиттән, ә минең тамырым китабына Әбүзәр һәм дә Хәсәндән. Менә монда бик күренеп тора. Менә Хәсәндән Шугайып минең картаемның атасы. Шугайыптан туган Әхмәт минең картатаем, Әбүзәр минең атаем. Менә инде мин үземнең агайларым, туганнарым белән, минең балаларым, минең yeğensәрләрем. Туган якты өйрәнүче Хуснулла Шугаипов киләсәктә шәҗәрәне тагыла киңәйтмәкче. Әлегә ул бер гаиләнең генә ыру агасы. Ә бер атанан таралган, башка фамилиялар белән яшәгәннәр бик күп бит. Башкортстан авылларына ла сәфәр кылырга уйлый ул. Ул бит Кыпсак тамырлары Башкортстанда бик күп беләм мин ул инде аиләләрдә, районнарда, үтеге дәүләтегез. Безнең монда Большеглушицкий, Большечерниговский район башкортлары күбегенә Кыпсак. Гомерем битте, таулыгым битте, Алла иртә Сарытауга барып битергә ниятләрем бар. Тавырга итәм үзебезнең тамырларда. Тагын да әле сөйләдем бит инде. Өфе каласында bir apayda табып алдым. Үзебезнең яктан сыккан башкортлар Ташулат авылыныкы. Ташулатта бик күп Кыпсак тамыры дип ишеткәнем бар. Санкт-Петербург калаһындагы Рәсәй этнография музеенда 600 меңдән ашыу экспонат һаклана. Ундагы Волга буе һәм Урал халыктары мәдәнияте коллекциясендә башкортларның әйберләре лә бар. Шуларның береһе яшь башкорт егетенең байрам киеме. Башкорт 19нчы буатадагы тиелгән. Ак бустаудан тегелгән колаксыңдың да, шулай ук ак сәкмәндең дә ситтәре кызылдан. Был киемде музейга билдәле этнограф Галим Сергей Руденко 20нчы буат башында тапшырган. Бөек Ватан һугышының тәүге көндәрендә үк фашистлар кулына әсирлеккә эләгә ул. Әсирлектең бар газаптарын үтеп, тыуган авылына кайтырга насип булауга. Бәләкәй генә авылдан 100гә якын ир-егет фронтка алына. Язмабызда бер солдат язмышы. Бөек Ватан һугышына тиклем Стәрлебаш районы Ибракай авылынан Абдрахим Абдрахманов Хәбитдинов Совет армиясына хезмәткә алына. Һугыш башланыр алдыннан гына уларның частарын көнбайыш Украинага күчерәләр. Барыбер белгән булганнардыр инде ул һугыш башланырын. Киевта 22 июньдә 41 елда атайым әйтә көн яктырып киткән күк булды тай. Хәзер ул немисләр этләр белән, мотоцикллар белән, танклар белән Киевка керделәр дә без как раз теге пограничный баганалар куя башлаганнар Киев кырында. Тотыш армия камауга эләгә. Уның тырым-тыракай отрядтары нисек тә фронт һыдыгын үтеп, совет гаскәрләренә кушылырга теләй. Әмма ер басып килгән фашист гаскәрләр арасында ул килеп сыкмый. Абдрахим Алатай әсирлеккә эләгә. Яларда, солдатларда тагын дивизия күк, полк күк бер нәмәкәй оештырып, безне һугышка кертәләрне офицерлар ди. Һәр Смоленский өлкәһендә генерал бөтен армияны немисләргә биргән дип һүз кузгаттылар ди.
Хәзер ул генералды мин компьютерга куеп белдем. Генерал Павлов булган. Аны шул сентябрь айында сакыртып алып атканнар икән. Без йөрибез, камаудан сыгып булмай, Польша границасына бардык инде. Анда поляклар 2 мәртәбә немецләргә аларды биргәннәр яңадан. Хәзер Украинаның западный, көнбайыш Украинаның авылларына барып кергәнбез, урап йөри. Тагын немецләргә бирделәр инде. Әсирҙәрҙе тәүҙә СССР биләмәләрендә ойошторолған лагерҙарҙа тоталар. Аҙаҡ Европа илдәренә ҡыуалар. Әбдрахим Абдрахман улы Белоруссия, Польша, Германия, Франция, Италиялағы хәрби әсирҙәр лагерҙары аша үтә. Еңеү яҙын ул Бранденбург ҡапҡаларына яҡын ғына урынлашҡан лагерҙа ҡаршылай. Шуныһы, бәләкәй генә ауылдан бер нисә кеше фашистар ҡулына әсирлеккә төшә. Шулар араһынан 2 туған ағалы-ҡустылы Хөбетдиновтар да була. Хисаметдин Хөбетдинов Латвия сигендә, шулай уҡ һуғыштың тәүге көндәрендә үк 27 июндә фашистар ҡулына эләгә. Мына 3 туған, бер генә ғаиләнән киткәннәр. Хөбетдиновлар күп киткән бит һуғышҡа. Атайым 40 йылдар менән эләгә һуғышҡа, Зиннәт бабай 41 йылда алына. Мына Фатҡулла атай, оло бабай, абызлары бит инде 44 йылда алыналар, 44 йылда бер 5-6 ай һуғышҡа сөйләп тә ҡала. Мына Әбдрахим абызый бит инде атайга туры шул двоюродныйлар Хөбетдиновлардан гына һанаһаң да монда 20-30 кеше авылдан йыйылалар хәҙер. Мына бер туған балалары бит инде барыбер. Мына Зиннәт бабай победитель һуғыштан еңеп ҡайта. 5 малайы белән әбейе монда аслыҡтан үлеп ята. Илдән мәтбәрис иткән. Тегендә бит инде Европаны кормит та бит, вроде восстанавливать итә бит, монда халыҡ ҡыйралған аслыҡтан. Атайҙың бит инде тәүге семьяһынан ҡыҙы үлеп торған, әбейе инде хәбәрһеҙ 4 йыл юғалғас, хәбәрһеҙ юғалған кешене көтмәгән бит инде менә. Атайымдың 38 йылда төшкән армияға киткәс төшөргән фотокарточка өйгә ебәргән ул ошо фотокарточканы. Анан 40 йылда аларҙы Украина границаһына ебәргәннәр. Шунда булган. Был Хисам бабай укытысы булып эшләгән вакыты булгандыр инде мәктәптә. Мотор итеп төшкән бит. Итекләр кейеп, нитеп. Нык мотор фотокарточка. 77 яшьтә үлде. Меңдәрсә әсирҙәр араһында уларға бәхет йылмая. Лагерҙа Хисаметдин бабай менән Әбдрахим улатайға осрашырға, икеһенә лә әсирлек тамуғынан иҫән ҡотолорға яҙа. Осрашҡаннар Хисаметдин бабай белән. Атайым әйтә торғайны, Хисаметдин бабайым белән бер-беребеҙгә яҡын килмәҫкә ҡуштыҡ ти. Беҙҙең арала шымсылар күп була торғайны. Шуңа күрә бер-беребеҙҙе белмәмешкә һалыштык. Бер утырып ҡына һөйләштек тә, иҫән-һау ҡайтһаҡ, әйтерһегеҙ, беҙ шунда күрештек, иҫәнин итеп һөйләрһегеҙ, бер-беребеҙгә һүҙ бирештек тә инде. Һуғышҡа тиклем уҡытыусы булып эшләгән Хисаметдин Хөбетдиновҡа әсирлектә булған кешегә балалар уҡытырға ярамай тип уҡытырға рөхсәт бирмәйҙәр. Атайым гел генә урман ҡырҡыу, ағас ташыу һәм бесән әҙерләү, иген үҫтереү кеүек ауыр ҡыр эштәрендә йөрөнө ти уның улы Ғәлинур ағай. Фарсы, ғәрәп телдәрендә аралашҡан, иҫке төркисә яҙа белгән Хисаметдин бабай һуғыштан һуң 25 йыл көндәлектәр, хәтирәләр теркәп барған. Ә инде Әбдрахим улатай ауылға туберкулез ауырыу менән ҡайта. Ҡатыны уны бала ҡарағандай тәрбиәләй. Тыныс тормошта ғүмерен оҙайтырға тырыша. 6 бала тәрбиәләп үҫтерәләр. Мына Киевтың ҡырында атайым һөйләй торғайны. 8,000 хәрби әсирләрҙе тимер сыбыҡ белән уратып алдылар да, ашарға ла юҡ, братна бер нәмә лә юҡ ти. Хәҙер офицерларҙың итекләре, күн тиреләренән һәр бер котелокка бүлеп алып, шуларҙы бешереп ашаныҡ ти инде. Кемдәрҙең ҡайышлары, йә сысҡандар, йә ҡомаҡлар тотолһа инде, бесәйләр булһа, алар ныҡ деликатес була торғайны тип һөйләй ине. Мин Стәрлетамаҡҡа уҡырға киткәс, атайым бер ваҡытта ла аҡса йәлләмә. Аҡса ашауҙан йәлләмә, бер ваҡытта ла кейенмәһәң кейенмә, но аҡса йәлләмә тип мине кейенеп бөткәс, юлға сығырға утырғас, ултыртты ла ултырғысҡа, ҡыҙым ана уҡырға китәһең, бер ваҡытта ла ас йөрөмә, мин аслыҡты ныҡ күрҙем тип һөйләне. Ғүмер ҡәҙерен белгән Әбдрахим олатай ауыр сирен еңер өсөн дөрөҫ туҡланыу, сәләмәт йәшәү серҙәрен өйрәнә.
һәм балаларын да шулай тәрбияләй. Өйе эргәһендә емеш-еләк баҡсаһы ултырта, 2 бейә, 1 һөт кәзәһе тота. Бейә һәм кәзә һөтөн ҡушып, шифалы исемлек ҡымыҙ яһай. Шулай уҡ баҡсаһында бал ҡорттары ла тота. Еңеү көне һайын Хөбетдиновтар Ибрақай ауылындағы Стеллаға килә. Тыныслык хаҡына йәндәрен аямаған, әсирлек тамуға аша үткән, яу яландарынан ҡайта алмаған яугирҙәр алдында баш эйә улар. Берәүҙәр уны тәртешкә, икенселәр күҫәү ти. Борон ҡыҙҙар унда көй ҙә сығарғандар һәм шул көйгә кис ултырғанда бейеп тә алғандар. Киләһе яҙмабыҙҙа ерле һөйләш өлгөләренә бер һүҙ мәғәнәһе. Мейестәр һаҡланған ҡайһы бер яҡтарҙа әлеге ваҡытта ла тәртешкә һәм сипсы ҡулланылыштан төшөп ҡалмаған. Замана йәштәренең был әйберҙәрҙең нимә икәнен дә белмәүе ихтимал. Салауат районы Ишембай ауылында шул йәшәйбеҙ, көҙәк башҡорттары. Менә шул үҙебеҙҙең ғөрөфтө тотоп, һаман да оло мейесем бар, самауырым бар, һаман да самауыр белән сәй эсәм. Олғайғас хәҙер самауырға сәй генә әсәм инде. Ҡунаҡ килһә лә, ҡунаҡ килмәһә лә. Менә самауырға ҡыҫҡыс белән ҡуҙ һалам тәүҙә. Унан һуң күмерен алып, һыҫҡы менән шай күмер һалып ебәрәм. Шунан самауырым ҡайнап китә, сәй эсәбеҙ инде. Йәшәгән булабыҙ, оло мейесемде лә ташламайым, ҡуҙ самауырымды ла ташламайым. Күҙәйҙәрҙең бер тармағы ҡыр күҙәйҙәр эҫе күмерҙе болғау, уны ҡыҫтырып алыу өсөн тимерҙән эшләнгән ҡулайламаны ҡыҫҡыс тиһә, башҡорт теленең аңлатмалы һүҙлегендә ҡыҫҡыс ул ҡыҫып тота, ала торған һәр төрлө ҡорал. Мәҫәлән, ҡыҫҡыс менән ҡыҫтырыу, шулай уҡ ҡуҙ күмер, торонбаш тота торған 2 йәпле ҡорал йәмкә тейелгән. Йәмкә һүҙе Баймаҡ районы ауылдарында ҡулланыла. Ҡыҫҡысты сипсы тигән ерҙәрҙә бар. Мейестең көлөн алыуҙа иң кәрәк ҡорамал инде ул һоҫҡо. Менә быны һыҙғаҡ тейҙәр, күмер һыҙғағы менән быны ҡыҫҡыс тейҙәр. Аларҙы көн һайын тотам, көнөнә әйләнсә самауырға ҡуям. Һоҫҡо һүҙенә бәйле бик матур һүҙҙәребеҙ онотола бара. Ул да булһа һоҫоу, аш һоҫоу, сүмес менән һоҫоу. Һоҫҡоно халыҡ телендә һоҫҡо тип әйтеү телебеҙҙең боронғо һөйләш өлгөләренең береһе. Ҡыҫҡыс, сипсы, һоҫҡо, һоҙғаҡ һәм тәртешкә хужабикәнең мейес ҡашағаһында йәнәш торғандай, уларҙың атамалары ла һәр саҡ йәнәш ҡулланыла. Тәртешкә мейес ҡуҙын болғата торған кәкре башлы оҙон һаплы тимер, болғауыс була икән. Әммә ҡорамалы бөрөк булһа ла, уның атамаһы төрлө ерҙә төрлөсә яңғырай. Мин Һамар өлкәһендә йәшәйем. Ырғыҙуй башҡортлар дип әйтәләр инде беҙҙе. Беҙҙең ырғыҙуй башҡортлары 2 төркөмгә бүленә, Сәҙегә һәм Иҫке ауылларға. Сәҙе ауыллары 2 ауыл, Ташбулат һәм Хәсән ауылы. Моратша, Ҡыпсаҡ, Кинъяғул, Диңгеҙбай, Бөрйән, Таллы ауыллары Иҫке ауыллар тип йөрөтәләр. Беҙҙә инде шул кухнала итмәк бешерә торған мейес була торған, инде ҡаҙан була торған. Шул тиҙәкте яғып, ҡуҙы бөтә башлаһа, ҡуҙын ҡуҙғалтыр өсөн күҫәү була торғайны. Шунан самауырға һыу ҡайната, ҡаҙанда самауырға һыу ҡайнаталар да, самауырға шаулатыр өсөн йәмкә белән ҡуҙ һалалар. Ул шуны шаулап ултыра, самауырҙың башына битендә сәйнүк ултыртып ҡуялар. Йәки шул ҡуҙҙы ошай табаға һалалар да, табаның өҫтөнә сәйнүген ултыртып ҡуялар инде. Эфеләтеп, шул эфе генә итеп сәй эсергә шулай. Күҫәү көчөргә була, йәмкә шипцы булалар инде ул, шулай итеп әйтәләр, йәмкә тип әйтәләр. Элек шул һоҫҡоларҙы музыкала итеп ебәрә торғайныҡ, шулай итеп уйнатып, бәйтәбеҙ ҡунаҡтарҙы. Бейе, әйҙә, аяҡайың талмаһын, ҡалһа ҡалһын, беҙҙең хәтер, һеҙҙең хәтер ҡалмаһын. Тәртешкәнең күҫәү варианты дим, тоҡсоран, ырғыҙ һөйләштәрендә ҡулланыла. Уны күҫәү тип кенә түгел, күҫәү ағасы тип һөйләшкән урындар да бар. Ҡыҫҡыс, сипсы, һоҫҡо, һоҙғаҡ, тәртешкә, күҫәү ағасы. Һиммәтле һүҙҙәрҙән ҡойолған туған телебеҙ. Халыҡ әйтһә, хата әйтмәҫ. Хөрмәтле тамашасылар, башҡорттар тапшырыуы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдим теләктәрегеҙҙе Өфөләге 262-87-00 һәм өҫтәлмә 456 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин.